Chengnang de. Choksar lo ma? Ehem, hem, hem, anam. Arju, nihang nangrai arnam, nijak nangrai arnam, nirep nangrai arnam, nitur nangrai arnam, arpar sirkep, arjot sirkep nangkima arnam, arju Hemphu Songsar Recho, Hemphu Mukrang Pira Sinja arnam. Ehem, hem, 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 anam. Ijo peta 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 bang tangte siri alam ali, pharo alam ali, arbi alam ali, are alam ali, museng ali, mulong ali, kesi ali, keme ali, kechok kesi. Karbi aron bari marmu chingrum amai pi ali, kesi yo, yo, po, yo, pa, Karbi suri, Karbi suri, ning suri, jati suri, gabor suri, pen ito, ning isi, ning isi, pen chetong si. Aputhan ke opo, sap kethan, thong kethan, Hemphu alam, Hemphu alam, Mukrang alam, Pira Sinja alam, Than alam, Hemphu alam, kethan. Anale opo, anale opai nong, jime sime than, jime sime chiklo ketur adang anang, ni ketur adang anang, sap kethan, thong kethan. Aphuthak ke jo ake hai Doctor Tuliram Ronghang pen la Karbi aron bari marmu chingrum amai pi kibi ke jutang kachinghon, ning kachinghon, sap kachinghon, thong kachinghon apot. An jo se jil the adang mindar adang ke chiklo ke te anang ele an. Nong charju sime, thang charju sime. Kibi chethan asap aphong an bang ke the adang mindar adang te opo, te opai aphuthak sap le kai thong nangji. Aphuthak ke Doctor Himanta Biswa Sarma aphan aluhi amang pen kechethapon apot tame, ansose chethan thume, ansose chimum thume, ansose cherok thume, ansose cheran thume, kehang aling tame, kiju aling tame, chengki aling tame, chethan aling tame, kove acha pen thot, kithi acha pen thot. Ansose lam kedon, ki kedon hode. Lapen India pen along kachari Narendra Modi along sitame, Karbi aron ajutang aphuthak, asap aphuthak keledun nangji aphan, nang arnam kereng, nang arni kereng, nangthan arnam, nangkiri arnam, osing kiri, olong kiri, osing kehai, olong kehai, osing mindar, olong mindar arnam, arvi nanglang-unnon, are nanglang-unnon, arvi nangcheraidunon, are nangcheraidunon. Pirthe keru reti, mindar keru reti, Karbi alam, Karbi alam chong, Karbi asap, Karbi aporom nangte opo, kethek nangji kere nangji nangsi riso atum pen, ejang atum pen, akim atum pen, nangthar atum pen, chethan atum pen, chelang atum tame, Karbi Kurusar Chingrum Amei sitame pirthe adang, mindar adang along, ri si chang nangji, sang chang nangji aphan si bor-i lote, kingsan lote. Lasi pini Karbi aron bari marmu chingrum amei pi along recho chetong sar, habe chetong sar chetong, moyai chetong, bikhoi chetong, bophong asar, longri asar, hema asar chetong. Lasi nang opo kethe arnam, pithe arnam, osomar the arnam, obai the arnam, omi the arnam, oni the arnam, nangpipo vangpo arnam. Aphuthak an ke po Mukrang, pi Mukrang, bang Mukrang, hang Mukrang alam, pi rengja, po rengja, pi rang kanta, po rang kanta, ere lo dung, ere pi arnam, ere lo dung, ere pi arnam. Puthe ningve adap, pithe ningve adap pen Karbi ariso atum aphan, ejang atum aphan tangte, kethek nangpado, kere nangpado, puthe ningve nangpado, puthe ke klar adap, puthe ke klar adap, osomar ke klar adap, sing karjung long karjung adap, arvi nangkarjung tu adon tina hem, athe tina hem, puru nangpangchodun tu, phanta nangpangchodun tu, ingko nangpangchodun tu, ingtong nangpangchodun tu, pini kachetong an, bang suri, bang pharo sitame, aphan kechok aphan de opo, de opai. Ehem, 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 anam. Oi pothe, oi pithe, oi sungthe, oi swai kethe, oi meng kethe, oi meng kethe, ram ko kethe, ong ko kethe, ong ko kethe, ong so kethe, bor ko kethe, jor ko kethe, po Mukrang, pi Mukrang, bang Mukrang, ha Mukrang, menang pu, munang pu, masa jung chajut dei arnam. Pini Doctor Tuliram Ronghang lapen si joja ponlo, mei thai keklem kedam ro ponlo apot. Mesen nangji thoksen ni Karbi aron bari marmu chingrum amei pi sitame, ansose sining pirthe pangtang nang, akehai Dhorom Sing Teron, Bidya Sar lapen Kangjang Terang, Bidison lapen Harsing Ronghang, Harsing Hanse atum keklem kedam, ansose keme kechok aphan, arvi nangchelang, are chelang tu lasi bongki nang pu, bokrok nang pu. Pini kachetong te, inghun saidak, arve saidak, gari motor ho hem rit kachedam, arbung aphe keme tame Kamar, sing miring uche, long miring uche, uche do, tere do, lasi uche nangthan mesen, tere nangthan mesen, nang bongchin aso, bongkrok aso ho de, nang kidung ko nang kethom ta, de krengkong tu krengkong. Aphuthak de. Anta lamki tangte lamphong te hoi te mai te arvi et saidak saiphun ho ansose, akehai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang tame, ansose keklem thu un kedam thu na jakong recho abor kethe abor arnam abor arni abor le chipidun tu de arnam. Pen pini kachopha pon Doctor Himanta Biswa Sarma aphan tame keklem kedam keme ho de arnam. Bongchin me-ik sen. Bongchin kipu arnam me-ik-o. Choropiklo, apor pathihek pen nanglitum aphi chirui phit, chirui ba prapjin ji aphansi choningrilo, elong esai dovetji aphansi. Hala kekan atum abang aphrang an vangjui than ke aphi adim dolote la kurusar atum abang aphi damthupo. Kekan atum abang aphrang arni keso an vangrumo. Arvi ar-e kekan kedo atum anta aphrang an vangtha. Arvi kedo, aphrang kedo atum, kekan atum aphrang an vang lamo, aphi anung nathu adim abang la kurusar atum chedamthupo. Kekan kelun atum aphrang vangtha, arvi ar-e kedo atum ta. Dilip. Kekan kelun atum la arni keso along ta kan nangpo. Pupe te hala kurusar atum aphi ingni dam athai avedetpo. Arni keso an vangtha la arvi kedo, ar-e kedo kekan atum abang. Arni keso an vangtha. Athengno an, athengno an vangtha la, riling athengno an. Lam charjutha, Karbi alam pensi nangkipu, aphrang an vangtha, aphrang, aphrang. Aphrang vangtha. Hala arvi nathu ta aphrang vangtha. Aphrang an vangtha, aphi nathu kurusar atum aphan dim pek nangji. Kekan atum aphrang an vangtha, anke kurusar atum aphi chedampo. Kurusar atum hala adim dobomlo, hala pu arvi ar-e nathu ingni dam iknon. Kurusar atum hala bang kekan atum chesai-etlo, lasi nanglitum aphi damra ingni dam iknon. Kurusar atum arju-iktha, arvi ar-e ta kekan atum adim nangsaipi-etlo, lasi nanglitum arvi ar-e along chesang iknon. Pute kekan kelun atum siksak detji. Kopisi latum aphi kechirui thu lap nanglang. Ha? I request all the performers to please be seated. Kekan ponji jirpo jirpi ik lapen bongmarli atum an aphan sitame adim along chingni repji aphansi choningri-iklo. Now, to formally welcome our esteemed guest and beloved community, the Karbi tribe, now I call upon Mr. Dorsing Ronghang, Honorable Member of Legislative Assembly, MLA, and the President of Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi. Sir, may we have the honor, please, for the welcome address. Thank you. Pini arni keme arni puthot ingdeng hini Karbi Aron Barim kachingrum labangso ameipi along nangchetongdun Assam adet Chief Minister akehai Dr. Himanta Biswa Sarma, mei along chetong rapet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Karbi Hiromoni Dr. Tuliram Ronghang akehai, mei along chetong ponthu HAD Minister akehai Jugen Mohan, pen anpar Guardian Minister Nandita Gorlosa Baideo, pen ilitum Karbi Anglong, Dima Hasao West Karbi Anglong MP akehai Amarsing Tisso, pen MLA akehai Bidya Sing Engleng, pen anpar mei along ingni rapet man kedo akehai akehaipi, pen Karbi Anglong adangpi atok ano pen Karbi Aron Barim chepangtang kurusar, rong asar, rup asar, pen anpar Karbi Aron Barim kapangtang ponji aphan, ning isivet dodui aphan asong do-an chunbang meiphu lapente mekar, nimarli, bong mumar atum. Lasi pini labangso amei along nelihin pen aji ei hubho muhurtot ei Karbi Aron Barim kachingrum amei ei মহাসভাত যোৱা বছৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ আৰু এইবাৰ আমি দ্বিতীয় সংখ্যক আমি কাৰ্বি আৰণ বাৰিম এই মহাসভাত আমি আজি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আজি এই মহাসভাত আমালোকৰ লগত যোৱা বছৰৰ দৰে অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ, জনপ্ৰিয় chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা আমালোকৰ লগত উপস্থিত থাকি আমাৰ সভাখন সাফল্যমণ্ডিত কৰাৰ বাবদ যি আমাক সহায় সহযোগিতা বা আমাক মৰম দিলে, তাৰ বাবে মই আৰণ বাৰিম চিংৰুম আমেই হৈ, এই মহাসভা হৈ মই এখেতক আদৰণি জনাইছোঁ। আৰু আজি এই মহাসভাত আমি সকলোৰে সৌভাগ্য, আজি এই মহাসভাত অসমৰ মন্ত্ৰী, HAD minister আৰু লগতে গাৰ্জেন